Ole Qvistimik ateqarpunga. Illorsuarni inunnguaq takuvugut 1950 marts 23-ani. Taavanilu meeraasimallunga 64 angullugu. Taavalu 65-imi Danmarkimut inuusuttuaqatavaqartoq ilagisavagut Ansi Berthelsen marlunnik Illorsuarniit. Aamma maanngaanniit inaarsilaarsinniugaluartumik aamma taaginnarpara. Arlallit maanngaanniit atuaqartut misiligutaasumik atuaqatiginikuuvugut ukiup ataatsip Danmarkimi. Taavalu angerlarpisuup nallermat sulimanik sikorsuusoq Illorsuarni angerlarsinnaanngilaq ilikkorteqaanilu. Taava piumasaqarsimavunga aammami taanna ilinniartitsisarput siunnersiorlugu qanoq pisinnaanerlunga. Sømandsskolemi atuarumasimavunga, eva, Danmarkimi qaammatit pingasut. Aamma taamaalillunga tassa qaammatit pingasut Sømandsskolemi atuarnikuuvunga. Soorunami taamanikkut qallunaatut pikkorinngilagut aamma ataasiakkaarneq paasisarpagut kisianni kalaallit ilinniartitsisorissaarallarluta tassa. Sømandskole perorsorpiingaatsiapitoqaara uanga inuttut. Piffissaq eqqortoq atornissaanut assorujussuaq sungiusaatigisimavara ullaaq kitertarneq. Taavalu suliassani suliakkinneqaraanni piareerlugu suliarinissaa. Nuannertorujorujummik atuarpugut Danmarkimi qallaajaqqat kalaallillu akulerilluta. Atuarnera nuannertorujuuvoq tassa, ungdomsskolemi atuarpugut siullermik ataatsimoorluta ikattupiloorujussuulluta. Ima aamma siullertaq taava atuarfissavipput tigugatsigu Palle Ungdomsskolemi. Siullermik tassa Thule Landbrugsskolemi ataatsimoorluta atuaqqaarpugut. Tassani paasiniarsimavaat kikkut qallunaatut piginnaaneqarnerulaartut, kikkut piginnaaneqanngivissut. Tassa uagut arlaleriaatsiannguulluta maanngaanniit aamma Palle Ungdomsskolemut atuariartorpugut tassanillu ukiup sinnera. Jyllandimi. Nuannertorujuuvoq tassa tassani imannak annerusumik karaktereqarfiunngikkaluarluni kisianni perorsaataasorujuulluni. Taava tassa taanna sulaataannguaq eqqaannginnga, angerlarpiassarput nallermat angerlarsertaraluaqaluta uanga piumasaqarsimavunga Ansimaallu. Ima Danmarkimi atuaqqissinnaannginnersugut periarfissaqannginnatta angerlarnissatsinnut illorsuarnut. Sikuummat. Taava Sømandsskolemi aappara atuaqqikkami ilinniartitsisussatut atuarami tassa massakkut ullumi ilinniartitsisuuvoq suli immaqa Savissivimmi. Taanna ilinniartitsisuugassaasoq. Taava Illorsuarnut apuutinngitsoorput. Naamik tassa aatsaat aasarissimmat aatsaat tassa atuarunnaareeratta qaammatit pingasut qaangiummata. Tassami marsimi atuarunnaaraluartugut marsi. Taava maaji, juuni, juuli taakkunani qaammatini pingasuni uioriarakkit. Taava ajunngitsumik angerlarsinnaanngorluta maanngaanniit Illorsuarnut soorlumi ila. Taavalu aamma soorlu imaattumik Kangerlussuarmiit maanga umiarsarmilaartaat kisianni tassa Aasianni pigatta maanga ingerlaqqippugut taamaalilluni tassa Illorsuarnut angerlaqqissinnaanngorlugu. Tassa kisianni Danmarkimi atuareernerma kingorna soorunami taanna inuussutissarsiutiginiagara qangali meerannguullugu aallartara aalisarneq piniarnerlu ingerlateqqippara. Taamanikkut umiatsiartaarsimagatta maskiinerlugulu pujortuleeranngualerlugu 16 fodsinnguaq. Aasianni sanaaq umiatsiaq. Tassa taava ataatat? Aap, tassa ataatagalu Ludvig Kvist Ludviginnguartunga ulluinnarni. Taavalu qatanngutaa Nuka Malaki, Malaki Askvist. Taakkuunerusarpugut tamatigut angalaaraangatta pujortuleerannguamik. Kisianni una tassa suli Danmarkimukarnanga qeqarama taanna ukioq qajartaarnikuusunga. Puisami nammininnguamik qajaaqqamik mikisunnguugama soorlu massakkut suli mikisunnguusunga qaqugu alliumaarnerpunga uatsinnut immaqa. Taamaalillunga tassa piniarneq aallartilluarfigereeraluarlugu misileerusunni taanna. Tassami takusaqalaarusunneq. Taamaalillunga piumaffigimmanga angajoqqaammallu aamma akuerisimammanga. Danmarkimukarsimavunga taamani iluaqutigilluinnarlugu sømandsskolemi atuarneq. Tassa qilersueriaaseq assigiinngitsunik. Taavalu aamma piffissami eqqortumik takkussinnaaneq. Taavalu suliariginiaraanni inerlugu suliarisassaq. Aamma inoqatinut qanoq asannitsigilissi taamanikkut aamma ilinniareerparput. Taamaalillungalu tassa qanormaa søfartsbåditaarlunga. Uppernarsaammik. Tassa taakkua immerusaarsimavakka. 74-imilu Nuummi Naalaanngorniaq Atuarfiani instrumentimut atuarsimavunga taavalu tassanikkut. Ima pissarsiarisimallugit allagartaamik assigiinngitsut. Umiartornermut tunngasut. Tydelighedsprøve. Taavalu radiocertifikati. Tamakkua allagartartaarfigeruppakka. Taava siornatigut aamma nalunnginneqaatigerujussuugaat qimussertarnerit. Aap, taanna ilumoorpoq, ilumoortumik oqarputit. Tassa soorlu meeraasukassaangallarlunga qimusserneq nuannarilluinnaqqissaarnikuuara. Taavalu Aasianninngaanniit, Aasianniinninni 78-imi aamma eqqarsartalersimavunga sukkanniuttartuunngitsunga asuliinnaq misilikkaanni immaqa. Sukkanniunneq kisianni taanna naammassissanagu. Kisianni ataatigigaluara kajusivallaammata 78-imi Tasiilaaqqaarpiarpunga Aasianni. Qimussimik sukkanniunneq misilillugu nunakkut. Uagut maani sikuinnarsuaq qimussertarata naamimi tassa meeqqatut qimussertariaaseqarama talera oqinngitsupilussuullugu suli qamunga pulanngitsoq qanoq qimmit pisariutigisoq ajunngitsumik suliarinissaa nalugallarakku. Kisianni naggataatigut paasipajaarsimavara qanoq asanninneq pingaaruteqartigisoq qimminnguanut. Qimussivissutsiaqaanga ukiut 11 Aasianniinnitsinni nuannersarsimaqaagut naak ilaqutannguatsinni annaasaqartaraluarluta toqukkut. Qimaguttunnguani kisianni tassa inussuit nuannersut, nuannarinnittut, inuit tatiginnittut najorsimavagut Aasianni. Taavalu maanga uterluta angerlaratta ukiut siulliit marluk naalliutigisarsimavara ilaquttarpassuaqarfigisara tikikkaluarakku allaat angerlarsertuarlunga taqqavunga. Aasianni. Aasianni tassa nunasigatta ataatigigaluama qimmii, uangalu qimma ilaa Qeqertamut qimassimasaa 74-imi ornileraminnga taqqavunga. Tassa tigoqqippagut kisianni tassa atugarliorsimallutik. Qimmit isikkuminarunnaarsimasunnguit kisianni maaqqipput. Tassa taakkununnga aallaavalu Nassuttuumut aavarneq ukiukkut. Ilaanni piffissaq sivikitsuinnaagaluaq marloriarlunga aavartarlunga. Taqqavanimiut nilaqarlunga pingaartumik Ikamiormiut kammalaateqarfissuakka tassa taakku aavaqatigisarakkit. Taqqavunga Nassuttuup qinngorsuanut ussuup qinnguanut tamaanga. Tassa taamani ingerlarusaarsimavunga taava soorlu eqqaallatsiara 78 sukkanniunnermut ilaaqqaarpiarpunga kisianni maani qimmelersaarutissaqanngilanga imannak kisianni takussutissartaqarput tamakku. Oqaluttuat 78-imi ilaaqqaarpiarama Aasianni pokali siullerpaaq qimussimik sukkanniutip pokaliat tigusimavara. Taavalu taanna pivillugu pisimallugu ukiut pingasut itsiuffigalugit. Tassa taamani sukkanniunneq aallartippara Aasianni taavalu qimmimut siulersuisunut ilaajuaannersimallugu taamanikkut. Suleqatigisimasakka taqqavaniittut assorujussuaq qujutitaqarfigaakka soorlu nalunngikkit. Maaniilernerma kingorna taqqavanngaanniit. Maani aallartinniarsimavara qimmiutissat peqatigiiffiat Uummannami. Ateqarpoq Qimussi 85. Tassa suleqatissarsioriarama suleqatitaarlungalu aallarnersimavarput. Taavalu aamma nunaqarfiit kajumissaartumik peqatigiiffeqalernissaannik. Aammalu taakkua suleqatigikkuminartorujuullutik akuersaarlutillu. Qimmeqarnerup pingaaruteqassusia. Aammalu kulturi taassuma tammattaannissaanut nukissaqassagut avalequteqartussaagatta. Uummannap illoqarfinnaani taava sunniaraluartoq oqimaappallaarpoq. Taava taamaaleriaratta allaat qimussertarneq sukka aaqqissuussaasumik sukkanniuttarneq aallarnersimallugu aamma taamanikkut malittarisassanik. Taamaaleriaratta Upernavimmiut. Upernavimmi kommunia tullinngorpoq taavalu tassa aamma taamani aallarniorarlutik. Tassa nuannersuaq aallartippoq tassani. Una siunertara qamani pigiuagara qanormi taava ilaa. Nuannertigissagaluarpa. Qimusserneq sukkanniunnersuarmik pilersitsinnaagaanni Avannaata Qimussersuanik taasamik. Naatsorsuutigaara eqqarsaatikkut qimmeqarfiit tamakkinngikkaluartilluunniit affaata sinneri peqataasinnaapput tassa Avannaata Qimussersuaqarnissaa sulissutissatut eqqarsaatigalugu aammalu tamanna aallartissimavarput. Maani nunaqarfimmiut, Upernavimmiut, Avanersuarmiut, allaat aamma Tunumiut. Tassa noqqaasalersimapput malittarisassannguanik qanoq iliorluni pisinnaavoq. Nassiussigisaarlugit taava aamma pokalini assigiinngitsunik qinnuffissaanik adressinik kataloginnguanik nassiussigisaarlugit. Taava aamma nammineq attaveqarfigisaarluta aallartikkaangama nalunaartarlutik uani nunaqarfitsinni qimmiutillu oqaatigiffiat aallarnerpaamik imannak atilik. Aseriuruj nuannerami pilluni tassa naammassivoq. 87-imi aallartilluaraluarparput kisianni aatsaat 88-imi sukkanniunneqarpoq taanna. Siulleq maani. Tassa Upernaviup Kommunia, Uummannap Kommunia, Ilulissat Kommunia pingasuullutik aallarteqqaarput sukkanniunneq. Taamanikkut tassa maanngaanniit umiartorfimmut, umiartorfiup avataani Qaarsunnguup avataatikannianni maanga. Immaqa 46 kilometer, 46 kilometer missaa sinneqarpoq imaluunniit 50 kilometer piaarnerpoq imannak uuttoqqissaarnikuusumik eqqaamarpianngilara, taamanikkut tassa siullerpaamik pivoq. Tassa Uummannami angut tallimat nunaqarfiinilu. Ilulissani aamma taamatut aamma Upernavimmi. Tassa Avannaata Qimussersuaq aallarnerpoq. Ukiullu tamaasa piffinni assigiinngitsuni tassa ingerlanneqartuarluni ullumimut. Aamma ukioq Ilulissaniippoq. Tamannalu aamma peqataaffigisimavara qaaqqusaanikkut. Qaaqquaat. Aa, tassa qaaqquaanga. Taava una eqqaalaarusuppara aamma 2008-mi ataqqinaammik ilaasortanngortitaavunga. Qaaqquumi tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni qaaqquumi tassa ima Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni ila ataqqinaammik ilaasortanngorlunga. Taava taassuma nassatarisaanik piffinni assigiinngitsunik sukkanniuteqassillugu aammalu pissutsit akornutissaqanngippata aningaasatungaasigullu ajoqutaanngippat qaaqquneqartarnissaq neriorsuutigineqarnikuuvoq. Taavalu taava qaaqqusaartalersimavunga sukkanniunnersuaqartillugu. Tassa assorujussuaq nuannerpoq aamma malugisimasara aana. Taamanikkut aallarneqqaarnata kingorna siuariartorsimavoq qimusserneq sukkasuumik. Imaanngitsoq sukkasuupilerujussuanngortoq kisianni sukkannioriaaseq atulersimavaa qimminik anniarternertaqanngitsoq. Pingaartumik maani avannaani. Naluara qamani kujataatungaani sukkanniunnerup ingerlanerani taamaattoq. Kisianni malugaara aamma ukioq manna aamma qimminik anniartitsisoqarani unammersuarneq ingerlanneqartoq. Qimmeq sukkanniussalluni tikilluni isikkua qiviaannarlugu paasisinnaagakku qanoq ililluni ingerlanniarneqarsimasoq. Tikittarput qimmii nuannaarlutik, tassa imaappoq alianartumik pineqarsimanatik. Taamaammat tassa kissaatiginaraluaqaaq qimmiutit peqatigiiffippassuisa aat massakkut ullumi ingerlasorpassuit. Taanna tammattaaliugaq, kalaallit qimuttuata tammattaaliornera aammalu pitsaasumik paarineqarnissaat ingerlassagunikku sukkanniunnerinneq aqqutiginagu paarinerani ajunnginnerpaamik paarinissaa isumagineqartariaqartoq. Aammami peqatigiiffippassuit lokalaqarfiusanni tamakkunani malittarisassaanereerpoq qimmeq pitsaasumik paarineqassasoq. Nalunngineqaatigisorujussuugat imaattoq pujoorisarnerit. Aap. Taanna immaqa sineriak tamakkerlugit taanna piniartarput ilaa. Aap. Tassa taavalu oqartarnerattut ilungersuutorujussuanngikkaluarlugu inuunialernerma kingorna. Tassa soorunami uummatinni allisoorama inuussaarsiorsinnaajunnaarama 100 procentimut. Taava siusinaartumik soraarnerunngortippaanga. Soraarnerutsiaqarlungalu qaammammut soorlu ima 2000. Aamma taakku uanga naammaginnginnakkit. Eqqarsalersimavunga ila qanoq iliorlungami taava taperteqarniarsariguma. Taavalu misilingaallunga taamanikkut pujorinialuttarlunga kanani qasigisani. Pujorivissuaqarlunga takanani naamik taama iluamik sammaa takunnersuaq naallugu pujorinialukkaangama ima kajortinnerit allaasarlu. Sunaaffa kukkusarlunga. Taava ilinniarteriarmanga Piili Anderseninnguup. Tassa ningaakassarigaluatta Piilakassaap pujoriaasianut qanittumik. Tassa allutilersimavara. Ilumoorputit tassa aana pujorivinnguara Frankrig angullugu taassumannguup qalatai nerisarpaat. Imannak soorlu takornariarunik angerlaassaasumik pililaassapput. Mamarsillugu taama tassa sineriassuatsinni piniarfigineqartuaannarpunga qujanartumik. Ajoraluartumillu kisianni massakkut suli avammut nassiussuinngilanga, maani nunguttaalaannginneramik arlaleriarluaqqalaqaraluarpakka pujorivissortarpunga. Tassa qaluikka pisillit taakkua pujornerusarpakka. Aasiannut nuukkatali tassa pilerigisimarsimavara aasakkuinnarmik aavartaqallarnerma nalaani taqqavunga pigama qimussimik aavartaqataanissaq. Sunaaffa taava nuannertigisoq kilometerpassuit atorlugit, Nassuttuumik aavariartarnitsinni tassa imanna pilersimavunga soorlu Aasianni aallaraanni Ikamiunut unnueqqaalaariarluni. Ikamiuni suli kujamik ingerlaqqikkaanni, killingata illutannguanut uninnianngikkaanni sorpiusa timaani tamaanga. Ingerlaqqinni maaniinnaq tuperluni aamma unnuiffiugaluartoq. Ullut pingajussaat tikittarparput taqqanna aavarfissarput taamanikkut. Aputeqarpallaarujussuartannginnami ingerlalluarfigisartorsuugami iluarnermut. Taavalu assut tuttut taamanikkut ajornanngipput. Kisianni tuttut pualanngikkaluarlutik assut neqqarittut ukiumi. Tassa taamanikkut aavartaleqqaarpiarnit nalikannerivaa killilersugaasorujunnik tuttunik pisaqarsinnaaneq. Tassa taqqavunga pilerujussuaq qimussikassakkut sisamat amerlanerpaamik pisarisarpagut. Taavalu taamaalilluta tassa uterpallaraat aamma aavaqqilluta. Ingasappoq ullut 14-it imaluunniit ullut, sapaatip akunneri pingasut. Imaluunniit marluk. Taakkunani killilikkami aamma aavarfinni aamma isigaara marloriarlunga aavapallanneq. Taqqavunga. Tassa imaappoq aavarama aavarannut uertilu aavaqatigisartagarsuara taqqavunga suli peqqilluartorsuuvoq massakkut inuusukkaarsuunga. Iva, Aasianni aallaraanni ullaassakkut ingerlaannarluni taqqavunga killernanut peqangannuk, imaattoq akinnamut peqangannuk ingerlaannavittorsuullunuk. Taava unnuaqeqqaanngilara taqqavunga pigannuk tassa sapaatip akunnermi marluinnaat periarfissaralugu marloriarusullunuk. Taava akinnamiit sisoriarlunuk. Ima qarsorsat imaatigut periarlunuk. Taava tassa taanna ussuit sarparsuat silataatigut angerlartaatigut imaalilluni sikuusoq. Tassami taanna qeqertat ateqarpoq Uttukin taava akiatungaaniippoq. Akit imaat nunatarsuaq imaat tassa amersuarooq. Tassunga akimut ikaarluta aavartaat Ikamiormiullu. Taanna ilikarnikooriarakku taakkunga aavariapallakkat. Ulloq ataatsimi piniarannuk unnuaqeqqaniinnartoq taama tupeqarfitsinni uteqqittunuk. Assipilorujussuaq tuttuapallakkannuk. Taava oqarpunga naamik. Ajortoqassaaq tamarsuup suniarutsit. Qimalaannginnartik aasassaarutit sunaaffa iluatsitsillunuk. Taava tassa usissaq naammatsikkatik Aasiannut aallarannuk. Ikamiunut unnueqqaalaaginnariarlunuk. Akinnaat tasiani Ikamiunut. Taava tassa ingerlalluartupilussuuganuma atoruminartorsuugami. Taava aamma Aasiannut pigannuk tuniniaannulluunniit taquassarsiinnariarlunuk aqagukkut. Aamma aalleqqillunuk. Taava ilaqqilaarlugit taakku pisannguagut naammatsilerlugit. Tassa sapaatip akunneri marluk ingerlanerinnaani marloriapallappugut. Tussuli aavaqqissinnaarsuulluta. Aamma nimiasiit taamani 78-imi uanga sukkanniuterusulertunga, taamaanngikkaluarpummi. Ataatagigaluaana oqaluttoq taanna tikilaaginnarlara. Qanormi suli peqqissukassaasugut qimussertilluunniit sukkalivaalaartut takutitsinikuunngitsut uatsinnut. Naqaat takutitsisariaqarput qimissit ingerlassinnaanerit. Ingiaqatigissaarnikooreerami aamma qangali qimussissaarnikuugami. Qimikassaaq atoraangami soorunami allassartarami aamma qimmi. Paasisinnaannginnami. Oqarpunga naamik illit una uerniarniartut Saqqarlermut qimmit nerisassaanik uanga tuttuerniarniarama naamik. Naamik, marloriarlugu naamik. Sukkaniutit qimussinnaanngillat. Arfininngornermi. Sukkaniunniarta tallimanngornermi. Aatariaqaraluarakku. Naamik, oqarpunga ajunngilaq akiliunniaruma ilaannginnarsinnaavunga. Ilaana. Akiliutissaq tunissuakkit. Aamma nutaqqissuakkit. Taava oqarfigimmanga aissorujuk tulluullunga uanga tassa qimmiaqqissinnialeqaanga tassami ila. Nuannerami taanna tusagaq. Naamik taava sukkaniunnikuuqqajornanga. Aammami tassa qimmikka ukua Nassiussuup marloriaqeeramik. Ila sanigorlutillu. Imanna isigiuminannginnamik. Sanigorama aserorsuaq qimunnermut aserortaarnermullu. Sunaaffa tassa ajoqutaanngitsoq qiminut. Ukua qimmit nerisarissorsuugaluartut sanigorunik. Tassa imaanngimmat nukinngortartut orsupeerluni. Soorlu inuit taamaattartugut. Tassa paasilluarpara taamanikkut. Tassa 78-imi ilaasussanngorpunga. Tassalu akilereerlunga kangunaraluarpoq immaqa ajunngilarmi. Tassa pissanganermut anarusuusaarneq, querusuusaarneq, uppulu suli sukkaniuteqiakkit pilerisi. Tassani pissanganermut qanoq iliussuugami taava, qanoq iliussuugami taava. Taava ataatsimippugut. Tassa siunnersuutigaara inuit allat piinik qimmiinik ikiorsersortoqassanngilaq. Inuup nammineq pineq atussuai. Qummukajaak nioqqasoqassanngilaq ikisimaannassuugut. Tassa soorlu tamakkua ilaa malittarisassat aamma suliarigatsigit. Taavalu ilaquussinermi killuisoqassanngilaq. Peqquneqartinnaq soorlu tamakkuugujuit tassa malittarisassat nutarterput. Uanga oqarpunga kiatulu atukkerlunga qamutinnik. Naamik. Inuit allat piinik aamma atortoqassanngilaq. Asami ilaa taaleqaaq. Tassa uanga mikisunnguara qamutissaqarnanga. Tassaana qamutiginngikka Aasianni, Amutsivimmi saalisakkat manngertuminersuit oqimaatsorujorujuit. Aavaatigisartakkak piniarlunga maanna atortakkakka takittalaat. Tassami takisuut. Tassa alliissuteqannginnama allatut ajornallermat. Tassa atukkerumanngimmagu tassami atorsinnaannginnama allat piinik. Taava tassa angerlarama ingerlaannaq. Qamutit kippereerpakka, sapinngisamik pilattuumik. Imaluunniit meterilersunnginakkaluunniit ima napuit najoqqutariinnarlugit. Tassa pikassallarakkit tassa naparisserpagut ilaa meeqqaruiana taakku. Tassa uernersuit taakkua siunersuit nikisinneqannginnami takigamik. Maannaannarlu kipisaatut napariaralaannguaq napariaqaaq siunersuit. Tassa assiutigaluarpara taaqqama sumiinnerpa meeqqatta tigooqqartaramik tamakku assikassaakka siamakajaarneqaaq. Tikittukassaasunga itsiullunga siunerujorujorujussuaq napariaralaannguaq inuttaralaannguaq. Saluttunnguugaluarpara. Ilaqui. Nuann. Taanna normi itsioqqaanga. Taamani tassa uanga pokalitigullugu pokalinnguaq aamma nammineq pisaq. Tassa taanna uanga pokalinnguaq imanna malittarisaqarpoq. Siulliusup tigussagaa. Taava aamma sukkanniunnerni tulleriinnarni pingasuni itsiusaguni pigilersinnaagaa. Taamalli aamma tulleriinngikkaluanik pingasuni itsioqqaartut aamma pisinnaagaa. Taava tassa taanna uanga pokali pingasuulluta tigummissimavarput. Uanga marloriarlunga tassa tigummigiga alla itsiavoq. Aamma alla itsiavoq. Taava taamaasilluni sisamanngormat taava tallimassaani sukkanniunnerni tigoqqikkakku. Tassa uanga pokali pivara. Aamma tassa aappaa aamma taamatut aamma ingerlaartut aamma peqqillugu. Taava ukua anguniunnerit sukkanniunnerni ima pokaleqartannginnamik soorlu diskoløberniarut qasianguani anguniukkut taanna pokaleqarnani kisianni nammineq Aasiaat Kommuniata iluani pokaleqartarluta. Sukkanniunnerpassuugaluarput itsiullattaartarpik nuannertumik, assut nuannertumik. Taamaammat tassa qimusserneq taanna pimoorutivissulaaruarnikuuara, nappaataqalernera tikillugu. Tassani 90-imi uummatinni assorlunga. 89-imi malugigaluarpara ajorlunga tassa nakataamik sukkanniuppunga maani. Sarfarfimmi Sermiarsunni maanga. Tassa sunaaffa peqqinninni nakataamik sukkanniuttussaallunga ullormi tassani. Ikanngaanniit Koororsuaq avatinnguani aallarpugut aqaguani. Aammalu nalaattoqaaq seqqortorlu saninniittup Siuaallalaarluni qimakataa kiinaatigut arlaat pinermi paqaqaa kaajallakkami oqquppaanga tassami uterlugu, oqqullugu anneriaqami ilaanni tatillugit. Tassa iluariinnaraluarama manngaallariarama inuup tigugaa naparisiakka. Oqarpoq uulia, unitseriakkut naamik ajuani immineeqqikka oqquteqarpaannguit naamik aatsaat aajuku aallarput malisuatit. Aamma inuup sapinngaa taakkua tassa ajunngilaq aallaqqinnarsagaq. Taava tassa naamik tassa soorlu makku uluakka qingakassaak taava qerussortalereertut aamma ingerlanerata ajorneranik. Oqarpunga naamik ammikaali kammassualaarngi. Takkuppoq, aa, uanga nasara atoruk. Imannak isili imaattuli taamaattoq nasarsuaq iluartorujorujuk tassa qeritsissagilatit. Tassa oqarpunga aajuna kiinaateruma avannaalaannguarami taamani. Tapikanngaanniit silamaatarmat tiimarpara. Taakku aallakaatitaqaanga tassa kingullermik ikungangaatsiarujummik pereersoq aatsaat malikkakka. Aava tassa pajukkaanga. Oqarpunga ajunngilaq tamaasa angullassuakka. Taamaattoq oqarlunga tungaangallaarama. Qiminersaarnianngilanga kisianni tassa taakku normtariuvunga. Puunga ingerlanitsinni maani kuukassaat nalikanniani siulliunngorama sermiarsuit avatageeraluarlugit takulerpakka kinguninngaanniit qimussimaqartoq tullikka kittoraateeqqasorujuugatta. Tassa uummanna tungaanut aallartut. Sunaaffa normulersuisut ussaqartaaraluartut imannak seqinninngittukkuugama uanga seqernup alakkaamariaramiuk. Nisima atisai aappaluttorsuit taamaattoq atortukassaagaluarpaa puttaqummittut ussaqarluni takunngitsoorsimagit innangaanna pajukkama imaammat taakku. Ima aamma uterlunga. Uterlunga imaattaaq iluapalaarpoq uummanna tungaanut normussaqaaq tigullugu kingulleq. Aallakaatitallaarama nutaarsuaruna atoriga taama misilillugu tusia pillaasoq. Tassa ingerlaneranni akornatigisorujuugakku taanna. Aamma amuarlugu kiperiarlugu pituut amuarlugu maani pitikkukku angussuai. Kingullermik taamaasiinnarlugu akornatigiinnarakku niaquatigut anaariarlugu qimariariarakku qimakkat kingornutuinniilermat tassa aatsaat taakanngaanniit ingerlakassallarama aamma siulliunngaatsiarlugu tikippunga. Tassa tikikkaluarama kivinngilaannga. Kingullersaallunga aallarama. Oqarpallattoqarpoq. Naamik, taama siulliutigisinnaanngilaq normulersuiffimmi pisimanngitsorsuaq. Tassa taamaattoqarami ila nuannaartut aliasut. Oqarpunga ukuami ukua takutillugit qorsorpaluttut aappaluttorlugu. Tassa ikaniit qorsorpaluttuamik puaniit aappaluttuutit. Aatsaat kivippaanga. Tassa kingullerpaamik taanna sukkanniullunga maani itsiuneraara. Aamma tassa massakkut qimeqartuaannaraluarpunga tamatuma kingorna sukkanniussutissatut sungiusarsinnaaneranut nukissaarunikuugama tassami qimeqartuaannavippunga. Ajunngitsorsuusaraluarpoq kisianni sukkanniussutissanut torsagaanngitsut uuttorniutit niittakkersuutit. Nuannarisalluinnarakku taanna.